Katunu Lhing, Nengtinlhing katu ngai tahi. Numei hinkho nathei lou uva, nagel thei lou ahi. Numei hinkho hi khat, ahung khan le, kum 10 le, kum 6, kum 7 ahung hile, anao ahung pohdoh a, khat, anaobu hung saldoh a, kum 20 ahile, adan chu, ima behseh jong thei kha lou lai ahi, numei hinkho hi. Chule, ahung ji nei le, pasal hatah, vei thum kit nonga toh jongle, jing le jun tha thei lou ahi, numei naobu hinkho dan hi. Ta, japi jalhang in, thisan chu jakhum a adih mapha ahi. Anaobu keh a adih mapha chu, iti hithei mong mong ding ham. Naoven kichip keh chu, iti hithei mong mong ding ham. Deiman ngaiman hilouva muset tah a, vohcha nou khat jong kibol ngam lou ahi. Katunu kibolna, Nengtinlhing kibolna hi, apet tan thi le, koiman aning a kah het lou ding, ahung sodoh a, athuthim kang chacha kija a kidou ahi. Ama ajachat jeh a, ahinkho men dan hi, pasal khat beh anga kathi a, kaji nei a, kahi ding ham ti chu jong hung kigel lhan tin, ahivanga, ahin jou lou ding jong akihen in, aman lhahom bit bit in ahing in ahi. Hiche gam a khu thi le, thi den le, uicha thia thi ding hin, hilanga anu, apa, api kom, Pathen in ahin pui a, aman jong ahin gelkhoh a, in langa che ding, hiche phai a um lai uvin, hilanga um ding jong, nikhat nichon ding jong, kin le dong a kibol a nom thei hin, hilanga um ding chu phatah tah a ahin tum a, anu apa ahin pui a, hiche ka in hom a hi ka pensahna hi, um ai ve, in jong lou jong anei hih ve. Ti ta hi lungset tah a nahon, katunu hi nan bol uvin. Koi ham, mihem khat chu nao ahinna keh a, achunga noiya sedeh a. Hiche ahing ding chu koi ham. Ajan hat men va, nu le pan cha hom tho anei a. Ajan hat la lou lai toh jingkah nilhah, busi ne aneh sah lhon a, mi athim bet sah lhon a, aman hiche thu hi, aja ding jong, thi toh kibang a gel a, a-imcha kheh a, adou la la thi kon ta a, ja jong kajacha tapoi, kathang atom a tan seidoh la thi kitoh ahi, ima dang a thi ahipoi, hiche hi, khot hu le, boti sana thi ahi, mo nan kinom ponte, nampi ho Pathen in, van kot hong in lang, mel in khun lang, gam le lei, nalap niu le, hiche hi, kitah lang kit ding ahi nalai e, mon kinom ponte, mihem, Pathen in ahin sem, dong chichat na, imacha, asuse atong sem lou va, apen thil anom jo ahi a, hichan gei lom lom a ahin dou va, Bombi da ho lhom sam, pa mel mu la, tha hin. Tunia nangho, kamcholna ding le nangho natohna dinga, Pathen in, ahu ahin sa ahi bouve, alhom sa. Hiche chu ahi bouve, ama hi ngai poi, an jong ana ji poi, kho thum chang angol lhan in. Anu le pan khat noiya dop dop vangin jong kaducha poi ati. Hiche chu ipi ham. Ihinpi jouse um talou. Akineh jongle, sunga laiya jong um talou. Ahivanga numei lungchang a chun pasal khat nanga, ji kinei bol lhan lang kithil a kitin ti. Ahivanga hinaisai thei talou ahi. Hichan geiya hinkho che ahitan. Gam le lei ahin lha uvin. Mi in tin chang, mi in lou tin chang a. Akisem, akiphet jol uvin, akol lele uvin. Tunin, hiche kapensahna in hom a hung lhung ahi ve. Akilim bol bol u ahi. Hiti chun nagel themsel uva, pen phatah cha nalah diu. Hiche hi kei thi jong lang. Phat khat le hung kidut nante Pathen. Hamjang bo. Kipah behseh tunin ahung u hi. Ipi dia sum nan choi u ham. Imitlhi u theng u thakhat hi chu me. Ipi dia pao nan choi u ham. Na gari bhara u keihon kale ding joh chu me. Kanei lou vang uva. Kimei lele ving ting nale tah tong ipi dia. Sikkim uva mitlhi nang thiu ham. Lungdam sa hijongle nachung uva kakipah e, nampi machal hen, limso lang ikhu e. Han hen, pha hen, van kon hin long o Pakai. Machal hen, gam le lei kila hen, hibang genthei, thisan a kicho e, sulen ngoi a kacho e. Pakai, phatthei hin bon. Hallelujah, amen.